te mai a'gan dadi lan te katuoan misolongankan. Belanna kikalesso lan te katuoan kumua tae' kimingka misa ullolangan inde katuoan misolongankan simata dikabu Puang Matua to parinding tama'ki tontong ussisolangkanni, ungkulambu tarunokanni, ullingkan melo te katuoan meran sapa. Kurre sumanga' Puang Matua belanna mangkamokanni misisolang sola nasang. Angki ma'dinmo mipalundu' lan kalingkangki te kami ba'tu pira-pira taummi, tu ma'dinmo ma'dioren lan te tarampang tongkonan. Inde misa' kamamaliran penaa umpopembali lili' dio kamisarangki, tontong sangputu banne lan te tondok sia kombongammi, rampo siangkaran tama te tarampang tongkonan. Belanna inde misa' sara', sara' palumpunan batang rabuk tu la tipana'ta' lan te inan, angki ma'dinmo rampo lan te allo totemo, na umpatarru'i tu diona pengkarangan, denna upa' Puang Matua, na lan te allo totemo unnangkaranni umpana'ta'i tu diona melantang umum. Puang Matua la umpanundu'kanni, kamu Puang Matua la ussisolangkanni, la tontong mempayan tu diona kamala'biran kuasammi ullendu'i kamisarangki lan te tondok sia lan alla' tangngana kombongan. Na denna upa' duka Puang Matua na iatu kama'dionangki rente kami taummi, la ma'din duka mendadi kamatotoran lako mintu' to ma'rapu, anna ma'din matoto' pasola nasang untingayoi inde a'gan ondong piraka, umpana'ta'i tu diona sara' palumpunan batang rabuk lan te tarampaka madu'sen. O Puang Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tontong bangkanni mangando dio olo mala'bi'mi mipasikambelakanni dio mai mintu' bala'a kasanggangan. Anna ma'din la makahupu' melo tu pengkarangangki lan te allo totemo, napomala'bi'i kamu sanga madatummi lan alla' tangngaki, lan alla' tangngana ma'rapu dao mai te tongkonan. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, pasilasa paganna'i tama katuoanna mintu' ma'rapu, te lu mai mintu' apa la naangkaran lan te sitetena sara' palumpunan batang rabuk. Anna ma'din tu mintu'na to diangkaran melo, naporannui sola nasangi lan kamatotoran umpudi umpakala'bi' sanga madatummi, ke ma'dinni tipana'ta' melo tu diona tanda pa'kaboro' lako inde to mendadianna. Ma'din duka Puang Matua, la tontong duka kitarima tu diona kamala'biran kuasammi lan te katuoan mipatageran siapakanni. To matuangki sulu'ki ba'tu to ma'rapu, tu marassanna dukapa lan kalingkanna la rampo tama te inan, kamu Puang Matua la umpanundu'i anna ma'din rampo mana'pa, angki pada-pada siangkaran unnangkaranni tu pengkarangan, napomala'bi'i sanga madatummi. Taummi tu mipopake umpana'ta'i tu pengkarangan iate, tontongkomi ussoronganni kakinaan, anna ma'din la umpana'ta' meloi situru' lalan pa'poraiammi. Pagarri' mintu' sala budangki, o Ambe' masokan, da' naampangi tu diona mamasemi sia pa'kaboro'mi, la tontong kitarima kisa'dingan lan te katuoan misorongankanni, ondong piraka lan te sara' palumpunan batang rabuk lan te tarampaka tongkonan. Sambayangkanni umpotete sanganna Puangki Puang Yesu Kristus, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Amin. Oke, baik, kita lanjutkan, guys. Boni pesta panggawa. Indio bukan Toraja Utara te. Yo, atas nama seluruh keluarga to ma'rapu, mengucapkan banyak terima kasih kepada Ibu Pendeta yang telah mengantar kita dalam doa pagi pada saat ini. Iatu terong patamami. Umbara tu to ma'timboro'? Ne, apa bisa nanti almarhumah? Ne Yuli. Ne Yuli lah. Iya. Usanga ne Pung Duma inde tu na. Wah, den pale dame tu la ma'timboro'. Wah, de, de, de. Wih. Wah. Bara.